Kipa um lheh jengin, amasapen in tabang phat pha eipeu a Pathen thangvah in um hen lang. Ijou langa ithu ngailhah ho chu lhingset tah in, ahivangin program a gonsa ahi dungjuiya chu phat chomkhat Pathen thu a ina kihoulim diu hintin. Ijou a ingailhah bang uvin, ipi ti sei ding ham. Kei jong Pathen ngailutna thu hi ipi ti sei ding ham. Ahilou le Calvary chanchin hi na. Kasei jong kasei mun pen, ngai jong kangai nom pen, chule ipi ti sei ding ham. Kajah nom pen khat jong ahi jeh in hiche thu hin sei inge kating. Ibonchauva tunia hi, ilungthim uva taona mang puma ihung uva ahile, ibonchauva hi athona ikinungle lou diu ahi ti pa hi kaseidoh nom in. Pakai Jesu Christa leiset a len lai in athi a pu numei kum 12 athi a lungnu chu. Hiche nikho chun Pakai Jesu Christa chu mi tampi tah toh kijui ahin na. Mi tamtah in atoh khah u ahi. Ahivang hiche nu chun aga tham khah khah a chun Jesu Christa kona thilbol theina hung potdoh a hiche nu chu athiput chu apet pet in akang e kiti ahi na. Hiche a chu Pakai Jesu Christan koi ham eitham kha tile seijui ten Pakai mi hijat kilhon lele a na. Ibonchauva kitong kha koi ham neitham kha nati e atiu chu. Ahivang Pakai Jesu Christan ahipoi kei a kona thilbol theina apot kahe ati hi. Tunin jong hiche nikho a chu mi tamtah in Jesu Christa atoh khah ahi vang koimacha damna chang kisei lou ahi na. Ahivang hiche nu vang chun Jesu Christa atoh khah chun damna achang ahi. Hiche a chu tunia hi houin kai maimai a ihung kai uva le vang phachom lou ding ahi. Ahivang lungthim taona puma tunia thu kisei a kei a dinga ipi jildoh thei um dem, Pathen toh kakinaina thei ipi kajildoh dem tia taona puma hung ihi leu vang chun ibonchauva iphatchompi diu ahi ti pa chu kaseidoh nom u hen lang. Numei khat, pasal khat hi tui kijep mi a um in na. Tui kijep jeh hin, ahile ama hi practice abol ji chu. Hitia chu nasatah a kiham bol a, kigim bol a, athem penpen state hita ta, national level hita ta, hiche a chu athem pen pan ding ti hi atup in. Jan le hin kijil ji hi. Jan khat hi tui ga kijap go, a step chunga hi kaltoh. Asan a sang hiche a chu swimming pool um ahi na. Step a chu kaltoh a hitia chu ga kise lut ding, kichop lut ding ati hi. Hiche a chu aman jong akhut hitia hi ga ja ahile. Anunglang a light um ahi jeh a chu, lha avah e tiu chu na. Lha vah jan ahi jeh chun. Akhut hitia ga bol chu, akivet ahile, amalang a chun cross amu e ti chu na. Chuphat in aman jong Pathen ngailutna chu ahin geldoh in, o, Pathen hi Jesu Christa hi kei dinga cross a thi ahi. Ipi hijongle hiche kabol masangin taona mang inge atin adilsu in atao tai ti chu na. Adilsu in, aga adilsu in atao in hiche a chun, hoitah in akilhan in, Amen aga ti le, hiche a chu light thi ahi ti chu. Amen aga ti le light ahung vah e ti chu na. Chuphat chun aman jong light ahung vah phat chun, ga kija ding atia, anoi langa ga vet a le chun, anoi langa chu tui khat jong ana umlou ahi ti chu. Atui chu anet tah jeh a chu ana khu theng u na. Hiche a chun ama jong chu avel in adilsu kit in Pathen koma kipa thu asei ti chu na. Ajeh chu Pakai nang koma taolou hileng kana kichop lhah ding kathi ding ahi ti chu. Hiche a chu Pathen koma itao hi na, khatvei tao a kichim ji lou chu na. Itao teng le Pathen in eilolhinpi teng a kipa thu kisei nom kit kit ji ahi. Hijeh chun tuni jong hin, ijou a John in athusei a, hahsat nikho a jong kipa thu sei ding. Kei jong hahsat nikho a kipa thu kasei theina tunia isei ding u Calvary chanchin jeh ahi na. Genthei kapenthah til laitah chu kakipa dan na chu bonlhoh kamong le Pathen kathangvah thei chu. Hiche a chu, hiche lai a chu ka compound khu, ka school campus khu alen a len chu, eivang a chu bonlhoh na. Go ahung soh chu, chapang hon bon noi lah a che jeu chu. Ahivang a kavet jeh a Pathen koma kipa thu kasei thei chu. Ipi jeh inem tile, Pakai chapang ho jong jingkah le smart tah tah a hung uva, nilhah lang le bonlhoh puma kile u. Ahivang in Pakai kakipah e. Na min theng kathangvah e tia kipa thu kana sei theina chu tunia isei diu Calvary chanchin jeh ahi. Hijeh chun kipa thu kasei seh le Pathen in phatthei eiboh uvin tunin campus jouse black top na bona kibol thei tai. Hiche hin, tua chu gu itobang a soh jongle, midang, ipi ti sei dia, mun dang chu abon in bonlhoh jongle, ei compound sung chu Thengset tan a. Hiche jouse Pathen in tunia isei diu hiche chanchin a kona hung kiphutdoh ti ding ham na. Ahijeh in, ipi hijongle Bible chang mun khat na sim utin. Matthew bung 27 chang 42. Lai hi kajih doh thou in. Matthew bung 27 chang 42 a chun, aman midang ahuhhing jin, ama akihuhhing thei poi. Ama Israel te lengpa ahi, tun thingpel a konin hung kumlha tem hen, chule tahsan unge. Pathen in athu ichan cheh uva din phattheiboh peh u hen lang, taona hin mang kate. O loupi pen, hallelujah, hingjing ka Pa thengtah ka Pathen hepa, tuni hin nacha lhinglel pentah le lhasam pentah hijongleng Pakai, na ngailutna thu hi kaseidoh nomin Pakai, asei dingin jong kalhing poi. Ajeh chu keima jengtah in jong hiche kahetchen jou poi hijongle hepa, tunin kahet khamkham nangin neihetsah khamkham hi kahin seidoh dingin lungset tah in kabonchauvin phatthei neiboh uvin lang. Keima ho kiloupisahna ding hilou, cross, Calvary Cross, ka Pakai u Jesu Christa nasatah a choisanga ahung um thei a, kabonchauva Calvary ngailutna a kijun, kisunglha a, junlha thei dingin Lhagao Theng khat cheh neiumpi uvin tin, Pakai Jesu min kataona ahi. Amen. Hiche Bible chang hi, aman midang ahuhhing jin, ama akihuhhing thei poi. Ama Israel te lengpa ahi, tun thingpel a konin hung kumlha tem hen chule tahsan unge, atin. Hiche Bible chang hi nidangin jong kasimdoh jing kei in a, ahivangin tu hapta, hapta masa ti ding ham, apat chun hiche Bible chang kasim poupou le eikasah chu. Na, ajeh chu aman midang ahuhhing thei in, ama kihuhhing thei poi. Ipi jeh a ama chu kihuhhing thei lou ham? Hiche hi ahi, hoitah a tunia ingaito diu kadei hi. Chua chun, ipi jeh a Calvary chanchin hi kasei nom ham tile, ipi jeh inem tile, kei tobang michonse na, lhinna mong mong neilou, themchanna ding jong neilou nu, tonsot a thi mai ding chu, o, Pakai Jesu Christa in eihung lhatdoh hi loupi behseh in kasei chim poi na. Hijeh chun tuni hin, Pakai Jesu Christa chu ipi ti ham tile, hiche nia chun mi tamtah in ajui lutlut jing uve ati chu na. Hichea chun thutanna in a chun ajui lut uvin, Jesu Christa akimat thu chu abonchan athu chu akithang soh tai ti chu. Hichea chun, Annas thempupa koma akipuiyin, aban tengle hichea chu thu atanlhah theilou jeh chun Caiaphas koma akipui kit in, Caiaphas a kona atanlhah theilou phat in Pilate koma akipuiyin na. Aban tengle hichea chu kona chu Herod koma akipui kit. Herod a kona chu Pilate koma hung kit na. Hitia chu avel, avel, vel ni avoh u hi nalai chu. Khatvei seh kivoh hilou nalai na. Avoh u chu voh maimai lou hi khat te ho. Avoh nau chu miching mithem hon seinau a chu thi koina, kikoi ahin. Hiche chu avoh teng ule te, alah adoh teng ule aphe jong chu hung potdoh jin a. Hiche chu kikhui ding hihen lang le, ipi ti sei dia, athuh dan chu inch 2 a len ding, inch 1 a le akeh ho tabanga thuh ding ahi ati chu na, Pakai Jesu Christa maha chu. Hiche chu ati chunga maha ho jouse chu kikhui ding hihen lang le, akhuina maha chu 2000 val ding ahi ati chu. Hiche chu athuh a na. Hitia chu mun khat a kona, molphona a kona, vel a molphona na. Seisetna a kona, avel a seisetna, taitomna, hitia chu thil jouse ana thuh ahi. Ale hichea chun, athuh nasat, athi hapot behseh jeh chun, mihem hinan adou jou tapoi na. Hiche jou a chun cross gitah chu pohsah a um kit nalai chu. Calvary cross ale dan in chu apohsah uva le, Jesu Christa chu jan khovah a, bu jong ne talou, an jong, tui jong ne talou ahi jeh chun, akivohna toh, akijepna toh hile, alal behseh jeh phat chun, a cross gih chun, adal, ipi ti sei dia, athimil in na, hiti chun, aum tan. Ale hichea chun, aga lhuh a chu, mi abang khat chun ave ho chun, alungset uvin, alainat uvin, akap uve ti chu na. Ahivang abang khat chun anuisat uve ti chu. Hiche cross nachan pu jou lou atiuvin, aseise uvin, achil aset khum nalai uve ti chu. Khatte ho Jesu Christa thuhna hi na hoitah in ngaito le chun, ipi jeh a hiche jouse chu athuh ham, tunia nang le kei huhhing a i umna ding ahi. Hiche hi jeh in hiche loupi kasa behseh jingin. Ahile hichea chun apotsah kit hamham uve ti chu na. Apotsah u chun kal khat kal ni ase jou chun akisep lhu kit tai, athimil tai ti chu. Hichea chun sepai ho chun ave uvin le hiche vang hi Jesu Christan po jou taponte ti ahet phat u chun apo ding mi ahol tauve ti chu. Khatte ho. Ahol laitah u chun mi ho chun koimacha jong akunin cross chu agadop peh pouve ti chu na. Ahile hiche laitah a chun Juda te chun ipi agel uvam? Hiche cross chu kitongkha hen lang hile kiboh ding ahi na. Bible in ipi seipeh uvem tile, cross thu hi amangthai te dinga ngolna ahin, huhhing hiding ho vangin Pathen thilbol theina ahi, Pathen thangvahna hen lang. Hiche nia Juda te chun cross chu, o, Jesu Christa chu kiputsah tha, kakiput hu le, ei jong aboh in kium intin, hiche jeh a chu kalchuh kut, ipi ham, aman nauva chu jao thei lou ding na, tia kigel u ahi. Hiche laitah a ahol laitah u chun Simon, Simon kitipa hi. Ama hin Jesu Christa chanchin hi ana he ti chu. Ahung laitah tah kihung in, akitoh in ahung a chun, Juda te lengpa ahung e, lampi ot uvin tia mipi pao gin chu, thusei gin chu ajai ati chu. Hiche phat in jong aman jong mipi lah a chu agavet ahile ama chu ahin mat u ta chu na. Jesu Christa cross aputsah u ahi. Hichea chun aman jong apu in akipah dan dan chu ti chu na. Simon hiche nikho a kipah dan chu Jesu Christa cross pu a apan jeh chun ahinkho lhum kei in asumil tapoi ti chu. Anung chen aji achate koma hiche thu chu asei in atu achate na koma tunin Jesu Christa kagamu tai. Agim laitah, achol laitah in a cross kagaputpeh e ti chu seichim talou chu. Khatte ho, hiche kangaito le chin eikasah ahi. Ipi jeh inem tile, o, Jesu Christa hung kit ni teng le vang chu molpho tah ahung talou ding chu na. Loupi tah a leng hina ahung ding ta chu. Chuteng tah le Simon toh, Simon toh chun Jesu Christa kimu teng tah le Jesu Christan ipi asei dem? Na. Jesu Christan Simon koma chu, Simon koma chu, o, hiche nikho a molpho tah a, seijui ten jong, o, khatchan eivet talou, eidalhah nunga nang nahunga ka cross neiputpeh chu tunin vang Pa lunglhaina a na lut tan atia ajeh langa tousah ding chu o. Te ho, hiche ahin, hichea chu cross nitin, hichea kon chun Simon in jong nisih in Jesu Christa chu kineosah tah in anung ajui in a cross apu tai ti chu. Tunia i cross put ding u hi vang bailou ding ahi na, khatte ho. Seisetna cross jong i put ding u, taitomna cross jong i put ding u ahi. Ahivangin Jesu Christan eiput hu uve ti hi i geldoh jing u ngai ahi na. Hijeh chun chea chun, ale, hichea kon chun ache kit tauvin, ahile ipi ti ham tile nupi tampi tah in jong, numei tamtah in jong anung ajui uve ti chu na. Numei ho chun alainat uvin, o, Jesu Christan itobang lom lom a thilbol khel anei a, hitia hi thina thei khop hel a hi ipi bolset anei am, atiuva kitom uva lunghang u hi chu na, alainat u hi chu. Ale abang khat chu Jesu Christa nung ana jui a, amaho tah jong ana suhdam na. Ahiloule abang khat chun achasen ho adamlou Jesu Christa koma ahin pui uva adamsah ho. Ahiloule aham theilou ho jong chu ahin pui uva pao thei a um ho chu ahiuve ti chu. Hichea chun amaho loi chun akap uvin Jesu Christa chu umchan chu ve uve. Veuvin i Pakai u Jesu Christa hi ngailutna a dim, khotona a dim ahi dan chu. Hiche lai a chubang tah a thohgim lai tah a nupi kap ho chu avet na ama joh in ipi asei em? Vo Jerusalem nute ho, na, kei a dingin kap hih uvin, nangho le nachate diuvin kap uvin ati chu. Ipi jeh inem? Ajeh chu abang khat chun hilai a lainat tah a kap chu Jesu Christa Pathen chapa mong mong ahi ti lainatna pomna a kap ahipouve ti ahe ati chu na. Abang chun mihem hina a khoto jeh uva kap ahi ati chu. Ijou chomcha khat teng jou teng le Jerusalem khopi hung kisuchim ding. Hiche teng tah le chun mi tamtah thi diu ahi ti amu chun alainat e ati chu na. Hiche chung chung na chu thutan ni le mi tamtah hi huhhing hilou ding ahi ti amu chun alainat e ati chu na, Jesu Christa chu. Hichea chun, abana chun ipi ti ham ti chun ache jing lai uvin chun ama toh kikhet beh tha ding michonse ni jong chu jao ahi na. Ale michonse ni teni chu cross a khet beh ding ati le kitom hon a ibang se soh hon a poh chei chui jing u ahi na. Ahivangin i Pakai u Jesu Christa chu ipi ti ham na. Chang khat cha jong kitom ding jong ago poi ti chu. Akhut ngailutna khut, thilpha bolna khut, mi phattheibohna khut chu deium tah, nem teh chu. Hitin ahin lhang e ti chu na. Hiche chun akhetbeh laitah uva chu ipi ti ham tile, anu Mary jong chu aum e ti chu. Anu voujang datna, nat dan dan chu aneo lai thusim ho chu ahin geldoh e ti chu. Anoitui a navah khang hi chu na aneo lai a. Ale hiche a chu, ale iti dan a ati. Mi damsah pa, amitcho a elbai khu musah a thilbol thei pa chun, tunia hi cross a hi mulpho tah a thi mong mong ding hitam ti chu. Ahilou le hiche Messiah hilou khat ahidem tin alungthim a chun akigel boi e ati chu. Hiche laitah chun, hiche phat chun, ale hitia akhut ahin kilpeh uva thingkel a ahin kilpeh tah u chun, ipi ti ham tile, anu chun athimil tai ti chu, pu jou louvin na. Hiche phat chun seijui hon anu chu adomdoh tauve ti chu. Ale Jesu Christa, ipi ti ham chalpang ho a kon hin thisan na, aban teng le, ipi ham ti ul len tah tah in ahung kaidoh in. Jesu Christa chun, o, ngailutna, khut khat beh um henlang kati ul ho eihung thihpeh le ti angaicha e ti chu. Ahivang koima cha ngailutna khut khat jong mu ding aumpoi ti chu. Seijui ten jong mulpho kisa uvin jachat kisa in abang chun galkang in ajui tauve ti chu na. Hiche chun, ale hiche laitah chu ipi ti ham tile, sepai ho chun atoh ding kit u chu ipi ham akhetbeh uva tia chu apoh cheh cheh lai uvin Jesu Christan thu khat ahin sei tai ti chu. Ipi ham sei tile, Hepa, amaho hin abol u ahepoi, ngaidam in ati nalai ti chu, o Pathen thangvah in um hen lang. Ama thatte mi, ama khenlih ding ahi tia, ipi ti sei tia, sehcha kichoi uva na. Hitabanga abol laitah uva chu ama chun anatna jong geldoh talou chu. Hiche loi hi khatvei teng le loupi tah a kahung ni teng le huhhing ahi nadiuvem, huhhing hilou, akisih lou uva le na. Achan ding u chu gimnei sah behseh jeh a chu ataopeh tah chu. Hepa, hiche loi hi, amaho hi ngaidam in athilbol u ahepouve ati chu. Tunia jong, tuni chan geiya jong hiche ataona hi michonse ho dinga, tuni chan geiya eiho dinga jong ataona ahi jing nalai in ahi. Tunia hi ichonset nau, ikisih teng uva le, o, vana kona Pathen in Jesu Christan Pa anga eiseipeh jiu ahi ti pa hi imu uvin. Hijeh a chu, hiche tikhu chun, hiche sepai ho chun hethem tauve le, o, ama hi vannoi huhhingpu ahi, vannoi mite chonset jeh a hung thi ahi ti hethem tauve hen lang le, kichatna a dim diu ahi ti chu. Ahivang khatchan ahethem pou. Hijeh a chu First Corinth bung 2 chang 8 na chun ipi ti ham, ahethem pouve ti chu na. Hethem hitauve le, o, loupina Pakai chu akhetbeh lou ding u ahi ti chu. Tunia hi kangaito chu kakigel chu, o, ipi ham kagel tia le, ipi ti sei ding ham. Hiche Calvary chanchin ihetthem lou jeh uva, ihinkho man dan ho jong dih thei lou na. Tunia hi ipi jeh a hiche sei ham tile, tu jingkah ithujah ho ngailutna thu hita ta. Ahilou le thil dang jat chom chom ijah ho jouse hi Calvary ngailutna hi ikijun lhah masat lou uva ahile, sot lou ding ahi. Hijeh a chu tunia hi Calvary ngailutna, Calvary Cross a hin kisujun masa leu hen na. Ithil dang ihet jouse ho chun, adang jouse jong ahin jui ding ahi ti poimo kasah jeh a chu kahin sei ahin. Hiche chun, Jesu Christa chu cross a kikhetbeh ta chu. Cross a khetbeh jou a chu ipi ti ham, alupsah u ahin na. Alup jou a chu ipi ti ham tia le, mi hat tahtah in ahin tun ding uva, ako kilai a chu, tia chu ahetlut u chu na. Anat ti tahtah chu ga hisap tau, operation kibolsa hon ihet diu ahi na. Operation ikibol jou teng le ikhut ong le na hi chu na. Ahilou le ipi ham inui ong le kina hi chu. Kang kang a kikitim a. Imun khat, itahsa, i-oi ham khat, neocha khat ki-at jeh a jong chu, kigim hi chu na. Hattah a jong kiche thei lou, itoi jong le, kang kang a kitoi a, ikhut jong le, oltah a kikhut. Ahivangin Jesu Christa chu akhut lang ni a kikilbeh, akeng a kikilbeh. Atunna dinga, poh chut chut a, ahin tun u chu, atahsa gih chun na, akhut ho hi akai e e ati chu. Nasah dan dan chu. Adang jouse, themgaonu, i Mrs. White in ajihna chu. Hiche lai atun ding uva tia atahsa gih in na. Akai e na chu. Ana, ipi ti sei dia. Ana, na asa pen e ati chu. Na. Hiche chu hin. Ale hiche laitah chu ipi ti ham tile. Hiche laitah chu hi. Cross a kikhetbeh a atun ding jou chun thempu ho chun ipi ahin sei uvam tia le. Midang akihuhhing in, midang ahuhhing thei in, ama akihuhhing thei poi ti chu. Na, atahsan lou ahi. Pathen chapa mong mong hile hung kihuhhing hen lang, midang jong huhhing hen, chutile katahsan diu ahi ti chu. Tunia nang le kei jong hiche chu ihi nalai am na. Thil kidang khat imu lou a le Jesu Christa ngailutna jong hetthem lou ding iti uva le iti a jong ihetthem lou diu ahi. Hijeh a chu, o, midang huhhing jeh a ama kihuhhing thei lou Pathen tunia hi, ihoupau Pathen chu ahi. Ipi jeh a kihuhhing thei lou ham, nang le kei ngailutna jeh ahi. Tu jingkah in jong Sabbath School lesson a ijil tauve na. Thil bol thei hi chu o, ima jouse bol thei pa. Ipi ham vanlaijol a jong thil jouse sem pa chu. Tuni nikho a jong ilunggel jouseu hesoh pa na, ahin, ahivang hiche ni chun kihuhhing ding ago poi ti chu. Ipi jeh ham, nang le kei ngailutna jal ahi. Tunia eiho jouse huhhing a i um theina diu ahi ti chu. Ahile hiche nikho a chun ipi ti tam tile, sepai ho ahiuvin, aban tengle akhetbeh hovin thempu ho ahiuvin na. Pathen chapa hi. Kei ama hi nadam lai, kei Pathen chapa kahi ati uva, taitomna thu asei u chu ipi ti ham tile, mi tamtah in ajai ati chu na. Hiche nikho a hung ho tamtah chun ajai, kidang asauvin. Hiche nia kon chun Pathen thu hi nasatah in ajil uve ati chu, Pathen thangvah in um hen lang. Amahon Jesu Christa hi molpho tah a, athat, athi a kingaito u ahi, ahivang hiche nia chun mi tamtah in athu ja ho. Hiche pa hin Pathen chapa kahi atin, midang ahuhhing jin ama kihuhhing thei poi tia totna a asei ho chu mi tamtah lungthim sunga chu thutah kitulut ahi. Hichea chun in lang acheu chun Isaiah themgao in ana jih ho chu scripture ho chu compare abol tauve ti chu. Hiche nia Jesu Christa cross a khaikanga aum nikho a pat a Jesu Christa hi mipi, milhang iti ding ham, milham in hiche ni khel chun adam lai in jong Jesu Christa chu ahepouve ti chu. Adam lai a thil kidang tamtah ana bolna chu. Ahivang hiche adam lai a thil bol ho sangin cross a molpho tah a kikhaikana chun Jesu Christa hetna nasatah in akibelap tai ti chu. Hiche chu ahi. Hichea chu, ale hichea chun Jesu Christa hi kadang acha e, khatte ho, kadang acha e, ati chu na. Tuina jouse sempa na. Idudu uva an le tui a eivah pau. Tui inei lou uva le, ikilai uva tui ineh thei, idon thei u hiche eipe pau chun hiche nikho a chu cross sunga chu kadang acha e ti chu. Ahivang ape ding khat jong umlou chu ga ngaito leu chun na. Anat dan dan chu. Ahivangin koimachan apepoi ti chu. Ale, aseijuite avet le la, koimacha mu talou na. Koimachan ngailutna kamchang angaichat hi chu o. He Pakai, houhil. Nathoh hi hahsa lheh jongle thoh hamham ta o, tia kamchang khat beh sei jong umlou u chu o. Hiche laitah chun ajah chu ipi ham tia le. Kamse ngensen hi chu o. Na, kamse, kam ngailou, kam phalou ngensen ajah. Taitomna thu ngensen ajah. Pungkal tampi tah chu hiche ngensen chu ajah chu. Ahivangin sot tah jou chun akipasah khat thuchang ahung lhung tai ti chu. Ipi ham tile hilai a akikhetbehpi pa michonsepa chun, Pakai, nagam nahung lhun tengle neihe jing ta o, ti chu Jesu Christa akipa tah chu. Pathen thangvah in um hen lang. Hiche chu ahi na. Pathen alungthim chu akipa dan dan chu. Hichea chun michonsepan Pakai ati chun a cross kimvel a mi um ho chun Pakai ati o chang chu ajah phat un kidang asauvin. Apon chu kihom u ahi ati chu o. Apon sil chu na, kihom uva vang asan laitah u chun, Pakai, nagam nalhun tengle neihe jing ta o, atiu chun, akindot jing uve ti chu, Pakai ati kamchang chu na. Hiche phat chun amahon jong thipchet in angai tauve ti chu. Angai uva le Jesu Christa in ipi asei em? Tunia hi kaseipeh nahi na. Pa koma, van gam a kapui ding nahi ti chu na. Tahbeh a kaseipeh nahi. Tunia hi, na, van gam a paradise a i umkhom ding ahi ti chu. Na, tuni nikho a tahtah a kaseipeh nahi. Loupi tah a kahung kit ni tengle kapui tou ding. Na, Jerusalem khopi thah a chu kapui lut ding nahi ati chu. Pathen thangvah in um hen lang. Hiche nikho a chu, chea chu mipi hon chu avang kisan uva poh chei chui chu thipchet chet uvin. Hichea chu Jesu Christan ngaidamna ochang, kinepna ochang, kitepna kamchang ahin lha chun. Hiche ipi ti sei dia, akimvel Mizo ten sei le aboruak chu na, ahung kikhel e tiu chu. Muthim in atum kimvel tabanga kihepa chu. Hiche vah na, vah in hiche michonsepa chu ahin kho e ti chu. Hiche phat chun amaho jong kidang asa mama jeng uvin a-eu ngam tapouve ti chu. Hiche chun, tuni nikho hi Pathen in angainom pen chu michonsen Pakai nei ngaidam in ti khel a, Pathen kipana ding umlou ahi. Hijeh chun tuni hin kei vang kachonse behseh jeng tai na, kachonse behseh jeng e, themchanna ding jong kanei e, kachonse behseh jeng, katao ngam poi, Pathen in jong eingaidam jou taponte tia ikigelna pau Satan lunggel ahi bouvin. Satan in eipeh u ahi bouvin ahi na. Ajeh chu ithilpha bol jeh uva Pathen in eingaidam diu le hichepa hi athilpha bol record khat jong umlou chu o. Na, ahivang aloipa chu ipi ti ham tile, aloipa chu athohgim jeh a chu gilou cheh cheh jeng na. Ahivang aloipa chun, ipi nasei ham, einin itoh dinga lom kitoh ahi bouve, amavang Pathen chapa hi bolkhel lou ahi, ati chu na. Hijeh a chu tuni nikho hi isei noh nom pentah u chu, chonse kahi Pakai, nei ngaidam in, gamthip a sottah kavamang nungin na, na-o kajan tuhin kahung nai e, ti khel a Jesu Christan ajah nom ding aumpoi. Hijeh chun tuni hin, ale hichea chu ipi ti tam ti ale, hichea chun Jesu Christa hin mipi chu ave kit tai ti chu. Avet na hile ipi ti ham tile, anu chu ahin mu kit tai ti chu. Anu chu athimil phat a seijui ten apoh mang u ta chu, na apuidoh u tai. Ahivangin hilai a Jesu Christa achapa, Jesu Christa kikhailih chu na, kikhetbeh chu um thim thei le talouvin hung kit ahi ta chu. Ahung kit phat a, o, chubanga nathoh Lalpa chu athisan jouse lungkang ding hita na. Hichea chu avet na le anu amu phat chun ipi asei ham tile, achapa John na, ngailut John jong chu um ahi. Numei ven nachapa, ti chu na. Ale John koma seijui ven nanu, ati chu na. Responsibility chu apeh ta chu. Hichea chu ipi ti sei dem, kan John koma chu asei chet lou vang chu ahetthem ta chu John in na. Kanu hi phaten ana vekol in, inu hi phatechan vekol in. Numei nang jong na, henu nang jong nachapa, kei che ta jong leng phatechan ana kingamlhan tia pehdoh na hi chu. Hichea chu seijui John in jong ahethem in anu chu apuidoh kit tan. Chan anu angailutna dihtah chun angailu tai ti chu. Anu ngailutna chu anu ajabol jat in Pakai Jesu Christa jabol in akingaito tai ti chu. Ale hichea hi ipi ham eihildoh thei u ti ahile, Jesu Christa hi kum 33 lang leiset a hin aleng ahi na. Ahivangin kum 30 sung hi anu ana umpi hi, anu meithai chu ana vetkol ahi na. A ministry sung hi kum 3 le keh bou ahi. Hijeh chun tunia chate jouse in igeldoh diu chu ipi ham tile, inatohna munpiu apoimo pen chu i-insung u ahi. Inu vetkol ding, ipa vetkol ding hi chate responsibility tah ahi ti sei chu i Pakai Jesu Christan leiset a ana len lai in avetsah u ahi. Ahinla tunia chate ipi ti tam tile, nu le pa angsunga um sanga pam langa hinkho man nom isah joh tau na. Insunga kitomtom jing polanga nuinui, phat a pha kidimset ahitai chate jong na. Ahivangin Pakai Jesu Christa vang chu kum 30 sung chu anu meithai chu akithopi ahi. Hiche hi tunia eihon ivetton diu chu ahi. Ale hiche hin, ipi ham, hichea Pakai Jesu Christa, kaseidoh nom khat jong chu, Pakai Jesu Christa chu apon chu kihom u chu na, apon chu aboh atel uva kihom kit nalai. Molpho tah a akeng changa kikhailih ahi ti chu. Tunia lima imu ho khu na, ajamo kilah louna dinga milim jih hon ajih thu ve bouve ti chu. Atahtah chu Jesu Christa chu akeng changa kikhai chu ipi jeh ong, ibola kihuhhing theilou, anop le cross a kona hung kichomdoh thei chu la. Tunia hiche chu bol poupou hen lang hile nang le kei huhhing ihilou ding chu. Na. Hijeh a chu hiche lai khanga mite seh hilou, akhang akhanga hung um ding nang le kei jong eina mu pha peh jeh a chu ana kicontrol ham ham a na. A Pathen hina chu ana manchah lou ahi. Hichea chun kaga ngaito jeh chu, o, hichan keiya molpho ngam, kadinga molpho ngam Pathen hi. Ibola anung kajui ji lou ham? Ibola kajachatpi ji ham? Na, tunia ipat hi, hiche kasim, hiche sermon kasim jing laiya hi kalunggel a hung kilang chu ipi ham tile, Pathen thu kanit ding banga kanit lou ji tile, Calvary chanchin tua isei jouse hi athah beh a hiche scene ho jouse chu recreate kabol ji chu. Na, avela Jesu Christa chu, amaha ho chu katle thah, kathah thohsah ji ahi ti kakigel doh chu. Hiche chun, ipi ham, hiche Passion of Christ movie na, iheuvin, Jesu Christa i cross a kikhetbeh thusim movie a, film a thopa ho. Hiche a film release diu chun pastor tampi tah hi, a theater a chun apui uvin avetsah uve ati chu. Ale hiche lai chun Methodist pastor khat ahi ati chu. Methodist pastor pa chun abul a thusim hung kipat pat a pat a chu, chuti kah jing dan ta chu. Avet chun a, thoh jou lou, a movie hung kichai a chun, akicontrol jou tapon, ading toh in, apeng in, akap in. Pakai, alim semthu a bon a hibanga hi anatna le, atahtah in ichan kei na nat tadem ati chu, akap jing e ati chu. Tunin khat teu a hiche thusim Jesu Christa thohna hi na, athusim maimai a ilah uva le, tunia hi, ikilah lut u ngai hi. Na, amun a chu ipi ti sei dia, Calvary Cross a chu ikile u angai. Na, Calvary Cross chanchin chu ipi ti sei dia, kasei them pon. Hiche lai mun a chu iga kile uva, atah a thohpi pa chu ihi lou uva le, ipenthahna ho itah tah, thilpha ibolna ho hi sot lou ding ahi. Pastor tamtah jong pengthah lou a, hiche Calvary chanchin a twiral lou tiu na, hiche Calvary chanchin a jun lha lou a Pathen natong adimset e ti chu. Pastor khat in ka pension jouvin ka pengthah bep e ti chu. Khat te ho, um thei ahi na. Tunia jong hou natong tampi tah hiche Jesu Christa ngailutna hi jun lha lou, kisujun lou a na, Pathen natong tampi tah um. Hijeh a chu, tunia hi, hiche lai a chun Jesu Christa hi, ipi ti sei dia, athi tan na, cross a chun nang le kei ngailutna jal in, aphe hong chu kikhai nel nul na, aphe hong chu akhilha la hilou, tia chu neocha khat a kikhai, tia chu um ahi. Alangkhat a chun jingkah isei bang uva chu ipi ti ham tile, Satan hi akicha tai ti chu na. Jesu Christa cross a imacha seilou hel peh a thip peh cha athoh phat chun Satan hi akithing thing tai ti chu. Akicha dan dan chu. O, vannoi leiset hi keiya hiding hitam kati lai in, aneipa tah, anei dihtah pa chunga le chan kit ding ahitai ti chu. Akicha dan a kithing tai ti chu. Hiche a chu atho kit louna dingin, anung tho tah mong mong louna dingin, atin. Ikhat ho chu atil pan tai ti chu na, sepai ho chu atil in, ni thum ni na katho ding ahi ti ahet jeh chun, atho kit na lou ding chun seijui ho, sepai ho chu aga til tai ti chu. Hiche chun Pilat koma cheuvin, atho kit na lou dingin na, aga thum tauve ti chu, alhan chu sentry jat jat ipi ti sei dia, reinforcement iti diu ham na, tampi tah hung kitol lut kit uva, seal anam uva, alhan chu angau ta chu na. Ale seijui te jong chu ipi ti ta, molpho kisa tau chu na. O Pathen ham, leng hiding ham tia ijui lai uvin, atiuvin, alunglha teh uve ti chu. Ajing cholngah ni jong chu lhimtah in amang thei tapouve ti chu. Molpho kisa dan dan u chu na. Ana geldoh lou ta chu, ni thum ni le katho ding ahi ti chu geldoh talou chu, molpho kisa u hi. Ahivangin alangkhat a hiche chun Sabbath ni hung kichai tai. Sabbath jan hung hitai. Jesu Christa thokitna ding chu anai tai na. Apungkal anai cheh cheh ahile ipi ti tam tile mu thei louvin vantil te chu akigu pan tauve ti chu. A Pakai pau, a general u loupi tah chu athokitna ding pungkal anai phat chun vantil te chu akigu uvin vana konin Jesu Christa lupna la chu vantil te tin akijot mat jing uve ti chu na. Akigu pan tauve ti. Pathen thangvah in um hen lang. Hiche chun sepai hon vang nasatah in angah uvin amu pouve na. Alhagao mit u chu hi amu phah lou hi. Hiche chun vantil jingkah chun vantil hatah khat ahung lensuh a le abonchauva thimil gam tau chu la. Na, thimil uva ijou a Jesu Christa hi ithosah talou diu tia kiletsah tah sei ho chu. Thimil gam tau chu khatcha pang ngam talou chu. Jam gam tau chu la na. Jingkah isei bang uva, jam uva, thempu ho koma gasei u le thempu hon seidoh hih uvin atia sum apeh u. Khati ho hiche ka ngaito le thempu ho chan ding hi ana sat ding dan dan chu na. Jesu Christa pehdoh u bon chu khoh cheh nalai a. Keiho le athisan phu keiho le ka chateu chunga chu hen tia nasatah a ana lhangsap u chu. Ale hiche jong chu phaset nalai a, achan ding u nasa khopset nalai a. Abana abol beu chu ipi ham tile, Jesu Christa athoudoh kit e ti pa chu ipi ham aseidoh lou diuva, sum a chohdoh kit u ta chu. Achan ding u na, ding dan dan hi. Tunia jong Pathen thutah, thudih a na, pang ngam lou, houbung lamkai tamai tamui tai. Chuni le chun Jesu Christa angsunga ihou, ikelngoi ho, ipuilut jou lou uva le Pathen iti idonbut diu tam ti pa hi. Na, gel lou thei hipon ahi. Hijeh a chu, ale hichea chun, vantil khat chun, alhan chu, hiche chun akihong dan khat chu achin. Vo nang mihem chapa, napa nakou e, ti ta chu na. Chea chu Jesu Christa hung thou ta chu, Pathen thangvah in um hen lang. Thinan jong ahen jou lou, lhankhuh in jong anan jou lou, Pathen tunia ihou pau Pathen ahi. Hiche chanchin hi kasei ji tile kathanop ji dan dan na. Hichea chu ijou a isei u chu, akijot tauva, ipi ta, kotkhah len na, kotpi ho kihong uvin, loupina leng ahung lut theina dingin, atiuva, vantil hon asap u chu. Hichea chu i Pakai u Jesu Christa hitia chu thou ahitan ahi. Seijuite jong, sepai ho jong ading ngam tapouvin ahi. Thinan jong ahen jou talou, seijuiten jong amolpho kahi tauvam, tia tiu chu, kipana kol ni hung soh kit ta chu na. Lhan langa lhai jel uva, hiche laiya chu numei thum ho chu gache uva, alhan chu ana kihong ta chu. Hiche phat na chu, nung che kit uva, aga kou kit u chu na. Ahung kit uva Peter ahung chu hung lhai a, alhan sunga vet, aumlou phat na nung che jel kit, ahivangin Mary Magdalene kiti nu chu ipi tiam tile alhan sunga chu kai kit a kap chu na. Amang ahisah chu, min aguh mang u ahisah chu, chea chu kai kit a kap ahile, mi Pakai in, Pathen in, Jesun ahonpi chu na. Koi nakap ham ati chu le. Hepu, nalahdoh ahile lungset tah in ka Pakai chu neipe kit teitei in ati chu na. Chuphat na amin a Mary ati le. Houhil atia akeng a katham got le. Neitongkha hih in kei Pa koma kache naipoi ati chu. Tunia hi Mary kipa ding dan dan Jesu Christa keng bula um chim lou chu. Ama jong chu achonsetna anasat dan dan chu ipi ham achonset chu. Ajon pet tah a kiman hi chu na. Ajon pet tah a kiman a ahin kai uva. Songa seh ding tia, songa kichoi soh kei u ta chu. Ahivang Jesu Christa nalah uva chonsetna neilou penpen pan masa uvin tia. Khat khat a song chu apailhah u chu. Alangkhat a amanu chun itih tah le song chang chun kaluchang ahin khan kathi dem tia kithing chut chut a um chu na. Ahivangin chomcha khat jouvin Pakai Jesun numei koiman themmo nachan lou hitam ti. Adalhoh le koima chan um talou chu. Pakai koiman themmo eichan tapoi tile, ken jong themmo kachan tapoi, chen lang tukal chonse kit tahih in ti chu na. Achonsetna nasa penpen, ajon pet tah a kiman nu chu Pathen in ngaidam apeh chu, asuhmil talou chu, akipah behseh a Jesu Christa keng bula um chim talou chu. Athi a chu seijui jousen adalhah lai chu ama akeng bula, Jesu Christa keng bula chu um den chu. Na, kangaito le tunia hi nute ho, numei ho jong hi ihapan u angai kati. Na, hijeh chun tuni nikho hin, i Pakai u Jesu Christa hibang lom lom a ingailu pau hi ibola, alung isuh nat nat jing u ham. Ngailutna ama kin ibol phat u hitalou ham ti hi tunin houbung mite ho kitem nom uvin ahi. Ahile hichea Jesu Christa ahung thei Pakai, nakhut a kalhagao kalha tai ti chu na. Hichea chu ling kihotna mu hung thim a, Jerusalem houin pondal chu ni a hung kiso ta chu. Hiche laitah a chu thempun akin ana bol got kit nalai chu na. Ahivang kelngoi ja manga, chea chu kikhenna um talou na. Chonset thoidamna dinga thempu hon kum khat le khatvei vei aphat kilhau va. Hitia chu aga cheu ngai talou na. Thempu hon ichonsetnau angaidamna dinga amaho che ngai talou chu iti phat hijongle Pakai, nalupna chunga pat a jong Pakai, nei ngaidam in ati le ngaidam thei ta dinga pondal chu kitan ahita chu Pathen thangvah in um hen lang. Hiche laitah kasimdoh a chu kamitlhi in eidonbut chu. Ipi jeh inem tile, o, nidang lai, Old Testament phat lai Jesu Christa banga ana thi lou hita hen lang hile, kachonset ngaidamna dinga chu phat ijat kanga ngai ding ham na. Ka nga kah a chu ka phat hung lhun kah a chun ana thi leng. Ngaidam kahi lou ding, tunia vang pondal, Jesu Christa thi jeh a pondal kikhen tanna bang lai um talou. Hiche a chu ka nop phat phat le He Pa, nei ngaidam in kati a ka tao a le. Ka lupna mun hitah tah, ka touna mun hitah tah, ka lamjotna mun hitah tah, o Pathen in ei ngaidam jing chu loupi behseh jing in ahi. Hijeh chun tuni hin, Jesu Christa hi i lungthim pumpi uvin ngailut ding gu hite, kijil ute, ti hi ka seidoh nom in ahi na. Hiche a chu, ipi ti sei ding ham, kei jong hi Pathen ngailutna, ipi ta Pu Lalnunmawia thusei a na. Mi khat pa hin, khosung a hin, avah le le jin vitamin lou ajoh ji ati chu o na. Lou hoi tah tah, vitamin hoi tah tah, china ne le na thao ding, na hoi ding ahi, na hat ding ahi, tin lou ajoh joh jing ati chu. Ahivang ama chu agon agong jing ati. Ahile mi khat pa hin ipi sei em tile, hiche lou na joh chu ane ding chu apha pen tah nang nahi ati, ati chu na. Nang hi nahi ati. Hitabang a chu tuni nikho a hi Pathen ngailutna thu kasei vang ahi. Ane dinga kilom kei kahi jeh a kasei ahi na. Ken kahechen tai kati a nangho kahil u nahi naisai poi. Hiche hi ken jong kahetchen jou lou. Kahet kham kham a kahinpi ahi jeh a chu nanghon jong het kham nahet be uva hinna a nanei nadiu ti hi tunia iboncha diuva kisei ahin. Kei jong alhinglel pentah kahi. Ahivangin la, o, tunia ikisuhkhom theinau jong hiche Calvary chanchin jeh ahi na. Tunia, ipi ta, la a isah jiu na. Chenlang na phat jousen tongin, seiset japi naging louvin tia, iphat jouse uva iche theinau jong chu, hiche Calvary chanchin jeh ahi chu o. Hijeh a chu, ihet sem sem u le, ihat jo sem sem diu jeh a chu, ipi ham, eiho kicharging na dinga hi na, tunia recharge kibol diu ahi, iga seidoh u hihen lang, kasei them pon, ahivang kapona, ipi ti sei dia kei jong nasatah a, eitilkhou khat ahi jeh a chu tuni nikho a hi, hiche nasei u hi, isei u ahin, achaina dingin thusim khat in sei leng, mi khat pa hin, Pakai, tujan ka in a hung lhung in, ati e, ati chu na. Pakai, ka in a hung lhung in, ati e, ati. Aman jong hi nge atin, aga che tai, ati. Pakai Jesu chu a in a aga lhung tai, ati chu na. Ahile room nom tah khat hi Pakai Jesu chu apen. Pakai, hiche nang room ding ahi, ati e, ati chu na. Ahile amapa chu anoi langa chun akum suh in lungmong sel in a imu tai, ati chu. Ka in a Pakai Jesu Christa lhung chu ipi kaboi ding ham, atin. Hiti chun nomtah in a imu tai ti chu. Ahile ama ginchat lou peh chun Satan le aloi ho, Satan ahung tai ti chu na. Satan ahung in kot ahin chun, na in a kahung ding ahi ati le, akhat pan, ahithei ponte Pathen, Pakai Jesu Christa ka in a lhung ahitai, nang lhunna ding mun aumpoi tile Satan chun kot chu alo in na, ahong, ipi ti sei dia, ahon got chu nasatah in akipon hon in ahile, atop topna chun Satan chun adalha tai ti chu. Chuche chun nomtah in a imu tai ti chu. Ahile ajing chun a imu kit in ahile Satan chun mi atamjo ahin pui kit in ahung kit tai ti chu na. Ahile hiche a chu akidal, ipi ham, akidalpi in ahile Satan chu hung lut man titi, hung lut man titi, ahivang nana chun akot akil man in ti chun nomtah in a imun, alungthim anom tapoi ti chu. Ajing in Pathen, Jesu Christa koma chun asei tai ti chu. Pakai, ka in a na um a iti dan a Satan in eisuhboi boi jing ham. Iti dan a hung kikum lou beh nahim. Satan in jan khovah hitia chu eibon a nang nomtah in na imu e ati jing a. Ahile Jesu Christa in ipi ti donbut nam tile, Ven kacha, na in hitia hi nangin room khat bou neipeh ahi na. Hiche room hi nanga ahi nati jeh a chu kei room, ka room sunga hi Satan hung lut lou ahi. Abon a neipeh lou pi chu la em ati chu na. Hiche phat chun Hichepa chu ahung kigeldoh tai. O Pakai, nei ngaidam in. Tuni lha a konin, tua konin ka in pumpi hi, aka jouse, ka in hi aboncha nanga ahitai, ati, ati chu na. Ajing a, ajan a chu ipi ti tam tile, amapa chu nomtah in a imu tai ti chu na. A imu na kot ahung kikiu tai ti chu. Satan in mi tampi tah ahin kipui in ahung tai ti chu. Ahile hiche chu Satan ahung phat chun Jesu Christa jong kot aga hong tai ti chu. Kot aga hon a le Satan chun Jesu Christa amu phat chun jam atin ajam tai ti chu na. Ajam in hiche chun mipa chu asuboi tapoi, nomtah in a imu tai ti chu. Khat te ho, hiche a isei nom u chu ipi ham tile, tunia hi Pathen in ilungthim pumpi u adei ahi na. Ilungthim pumpi u hi hahsa lheh jongle Jesu Christa pe leu hen, itia nop Ti dan chu na. Hahsat nikho a jong kipah thei ding. Mitlhi puma jong nui thei ding ihi tau chu Jesu Christa inei teng ule na. Hijeh a chu tunia hi, eiho vang Pakai kalungthim keh khat nanga, kalungthim keh khat in kanop nop bol ta ding kiti chu na. Hiche chu hithei lou ahi. Hijeh a chu ipi ham chomcha khat jong ikikhop khom a, Pathen thu ingai khom a, imitlhi long chun chun ahi tau le, anom ji dan na. Hijeh a chu Jesu Christa ngailutna hetchen ho hinkho anop dan nangma tah in experience in ti hi kaseidoh nom in na. Mi experience in naga kikoppi thei lou ahi. Hijeh chun Pathen ngailutna, Christa ngailutna tahtah hi nangman jong na experience in nei gon lang. Jesu Christa toh kivop khom anop dan hi nangin jong experience in nei in ti pa chu tunia iga seidoh nom in lang. Pathen in athu sei ho chan cheh uva phatthei boh in lang. Ka pen a pat a tuchan gei in ka hinna tui na nahi.